Tahu ini kemana pakai gablek. Ini duit berapa lu duit? 2.000. Ya, ini gua aja gimana iki ora ada apa itu mah. Ya. Aduh, ini kita kemana ini tahu nih. Kita harus kemana ini? Bingung ini. Ah, gimana lu mau gede banget lagi. Padahal paketan banyak banget. Gua mah ini gua punya paketan. Ah, di sana ada bocah. Wah, buset ya. Ya, kaget banget gua. Paketan banyak itu. Buat gue ini malah di rumah gede banget. Set, gua mah paketan ini set aduh ada pisan berdua-dua sama dia tuh ya tanya tuh dia tuh. Ya, Mana gue nyebur ini, ditepaknya masih sialan bocah ini. Mancing gua udah dapat kali sini mah ada ikan ikan dulu gua paling-paling ya. Dan, Ora ada pisan. dan, nyari bocah yuk. Ayo dah, paketan banyak ini. Udah gas. Tak WA WA aku tak bocah tak. Ini gua juru gablok paketan sa, iya gila lagi top down nih, top down kita punya duit, emang punya duit? Ah, ora sih. Aku jalan bokeh nih. Gak ada top down emang nih corona sialan. Oh, ini gue sedih amat hidup ini. Gua aja kalau ngerogoh kantong tak, lu asal lu tahu aja. Ini gua kalau ngerogoh kantong nih, Iya. isinya apa anda? Bukan duit, Apa tuh terus? benang. Gila, hari ini masih muda, Iya. baik. Lu emang miskin banget lagi. Bocah mahal nih. Udah paketan gua. Ayo sa, kita cari bocah ya. Ya, ayo dah. Kita punya hotspot tuh paketan banyak, kita hotspotan ya. Ya kali dah. Ayo dah. Woi. Ya. Udah toh, sini aja toh. Capek gua. Depan bocah kesini. Pakin dah, iya dah. Ini dah. Ini kita ke sono udah ya. Iya. Lu punya paketan banyak ini. Set dibagi lagi orang mah. Sono kali bocah punya paketan ini. Aduh, kasihan ya. Lu gara-gara lockdown emang ya. Ana, Ana. Bocah. What the fuck? Mata jadi bau bae apa mata? Iya makanya. Mantan gua ceper ini gimana? Tadi lu punya gua gendut tuh. Apes lu, apes. Apes banget gua dah. Terus apes. Apes. Oh, ya udah. Astagfirullahaladzim. Woi, orang ngapain lu? Ngapain lu? Ini gua punya paketan gua. Wah, gua punya banyak nih. Wah, Kita hotspotan bareng. Hotspot. Kita hotspotan bareng. Dari sekali apes mulu dia nih. Apa dia? Kejutan dia. Kalau dia apa? Nggak mau mampus tuh bocah. Iya, lagi apes kali ini ya. Iya, sial amat lu. Hidup lu. Ada botek kuda sini sini. Parah lu, merdunya bisa banget lu ah. Paketan lu orang itu nor gablok gua. Gue tadi mah sama gua. Iya, terus Set deh. Semenjak dia datang nih kemiskinan gua, gak punya paketan jadi ada paketan gua. Set deh. Waduh, ini duit 2.000 dan buat apa dan? Tapi kuaci nih kayaknya nih. Ah, iya, Masuk betul. aja. Iya. Di kuaci ya. Iya, betul. Kuaci. Ini orangnya ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Nah, orang gope, orang gope. Gope bagian ntar kita utang dulu di warung kosong. Nah, lu mah tenang-tenang bae pokoknya. Kita beli air pokoknya pegang nih HP gua bisa sulap ini gini. Coba gimana dan? Salah bim tuh. Ada mati. Nah, iya itu. Iya, Iya, Sudah. Masih ada air, air. Yaudah, yaudah. Masih ada ya. Lu tungguin ya bentar ya. Iya, lu tungguin bentar ya. Woi, lah ini jadi orang ini hotspotan. Lengkap bocor ada ini. Ya apaan ini gue ya? Temen gue marah lah ini ya. Aduh takut amat gue ini jadi. Buset, buset. Mana orang kunci ini gua? Ke warung orang ada. Langka amat. Lah saya lu gede-gede geblek banget lu. Gede-gede geblek, geblek lu, geblek lu, gede-gede lu. Otaknya didengkul bocah Nah, nih. iya, takut dengkul. Habis itu beli apa kita ini? Nabati dong. Nah, pas nabati tuh, coklatnya di dalam meledak-meledak tuh. Iya, udah. Ya, lu jalan sana. Gua cari dulu dah bentar ada. Ya. Jalan sana. Ini nabati ada apa orang ini? Anjing. Tai lagi nih. Tai apaan ini ya? Tai apaan ini? Coba gua cium. Wah, ini kayak ada tai nih. Kayak tai ayam. Coba deh gua colek dulu. Gua tai kuda ini mah. Apes amat gua hidup ini. Gua cuci dulu dah di got dah. Ya ampun. Juga kali. Udah, gua kena basti dulu dah. A few moments later. Ada kuaci ini, es teh. Udah, gua beliin air putih aja nih bocah biar sehat. Biar tenggorokannya lempeng. Hei kawan-kawan. Ini gua bawa segelas air mineral. Biar lu pada sehat. Ya air putih lagi, Don. Set deh, gua pengen minum yang ada es itu es apa tuh? Cobain apa ini? Cobain ada rasa strawberry, nanas, anggur, and apple. Nah, air putih gitu, ngaco be lu ngabul mulu. Air bening, air bening. Air orang ada air putih cipratan. Ini Eh, coba aja. coba rasain dong. Rasanya kayak air putih ya. Iya, emang air putih, goblok. Kali bisa berubah air anggur gitu. Bisa aja lu. Orang giliran. Endus apa endus? Set, ya, tuh. Iya dah. Nabati nih, nabati nih. Kalau bisa tolong dandarin ya, sponsorin. Enak itu Don nabati. Bukalah. Set. Enak. Gua buka dulu ya. Set keras banget mana. Gua buka dulu dah. Tuh, kan gua bilang ya coklatnya meledak-meledak. Mana coklatnya full ini mah. Cobain aja ya lu jajan. Satu ya, satu. Set deh. Satu. Dicobain dah, dicobain dah. Eh, Sa, mau kagak lu? Iya. Nggak gua mau. Cobain dah. Cobain dah. Buset dirampas tuh. Takut lu. Ah, boleh nggak? Biar mana coklatnya lumer di mulut. Meledak meledak. Anehnya. Meledak-meledak kayak nuklir di Jepang. Bilang kayak emang enak ini mah coklatnya ini mah lumer ini mah. Lihat dia. Gak salah lagi lu. Habis lu. Habis lu. Lah udah habis. 300 sono, Don. Parah lu, cet lu. 300 parah lu. Mulut boboho lu. Lagi tuh, Sa. Lu mau? Mau Mau gua. udah. Wait lah. Don, nih. Debat dah. Mbak. Gua mah sebenarnya gua masih suka banget air putih apalagi kalau dia. Buset ini bekas apaan, Sa? Lah itu kan gua bakal lu. Ya, jahat tuh, Sa, temen saya. Madam, itu madam. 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 Ada nih. Lagi lu kures. Ya Ah, aku wajib lu. Dasar lu paman boho. Apa Gimana itu? Males dah gua dah. Dapat ya tarikannya bisa duduk tarikan 58-an. Ngomong-ngomong ini, Meledak aja, meledak. Ya, enak banget ini. ngomong-ngomong ini paketan gua masih banyak. Lu orang pada foto. Ah iya nih gua lagi nungguin ini nih yang gua tunggu. Ayo kita ke atas, Sa. Ini main main Mobile Legend ini. Potong ya, potong, potong. Ngomong-ngomong beda gua ini Jon, gara-gara lu ini. Itu gua udah ketemu ini. Saya baru tahu itu mah. Ampun. Udah lah ya, gua dia mau ngomel-ngomel baik. Ya, baru tahu mah. Ya ampun. Habisnya gua sedih itu Bang Mama tenggorokan gua udah melintir. Mau gua apaan ini ya? Iya. Kayak ini nih. Air apa tuh ini ya? Buset.